Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maiv Ziouv nyei fangx-zeic. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaeqv jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longc haic, Yesu bun mbuo maaih lamh kaux, ninh laengz gorngv ninh maiv buangh mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mba'hnoi nyei jauv maaih lauh zungh hmuangx, kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem haic, kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh biux mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo horpc nyei en Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo hmuangv beiv fun nyei en, mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin dauh dongh jienv nyei. Mbuo longx maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv. Mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh muangx doic, longc ziangh hoc dingh gorngv hinc wuov, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux Ziouv, longc yie mbuo nzuih, longc yie mbuo nzung haih ceng Ziouv, haih buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc yie mbuo haih fu-sux Ziouv, haih gan Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih gan Ziouv zien leiz yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo maengc mv gunv dunh yunh mv baac laengz zingh Ziouv bun Ziouv goux jienv yie mbuo maengc hnoi-hnoi, bun yie mbuo haih maaih qaqv zoux gong, bun yie mbuo haih caux yie mbuo hmuangv doic haih maaih jiex tong. Laengz zingh Ziouv, mv deix zungv se weic Ziouv nyei en hnangv bun yie mbuo haih yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv mbenc yie mbuo nyei hnyouv ih ndorm. Ih zanc yie mbuo daaih yie mbuo aengx jiez gorn aengx ceng jienv Ziouv mingh wuov douc, yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo ganh haih mengh baeqc, aengx haih dorh daaih longc yie mbuo maengc nyungc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maiv jaax-zinh nyei fai, qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex dauh maiv jaax-zinh nyei fai, qiemx caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Mbuo juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang oc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang taux da'3 zaang naaic, Yesu mbuox Yo^han fiev mingh bun siec norm jiu-baang yiem Yo^han nyei ziangh hoc. Mv baac ninh mbuo benx fangx div taux doic-doic jiu-baang oc. Mv maaih yietc norm jiu-baang fih hnangv. Yesu ceng yaac maaih nyei, ceng nyei jiu-baang yaac mv fih hnangv. Yesu hemx nyei jiu-baang mv fih hnangv. Yesu kuinx, Yesu donv nyei jiu-baang yaac mv fih hnangv oc. Weic ninh mbuo zoux nyei sic oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic yaac mv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo sienx fim yaac mv fih hnangv. Yiem naaiv deix siec norm jiu-baang oc, mbuo buatc mbuo hoqc duqv ziex nyungc nyei naaiv, mbuo buatc cing nyei ziex nyungc nyei jauv. Yiem deix jiu-baang naaiv mbuo buatc oc, jiu-baang yaac mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mingh haaix ndau jiu-baang fih hnangv yaac mv fih hnangv. Sienx nyei mienh mv fih hnangv. Ninh mbuo, mbuo buatc dorh nyei mienh mv fih hnangv, jiu-baang mienh mv fih hnangv. Mbuo buatc maaih dorh nyei mienh, longx nyei mienh, yiem jiu-baang mv benx yaac maaih. Buatc dorh nyei mienh mv benx nyei maaih mienh, yiem jiu-baang longx nyei mienh yaac maaih. Mbuo buatc maaih ziex setv ziex nzangh nyei oc. Ging-Sou naaiv yiem Maa^laa^ki Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic yietc liuz mv yienc. Tin-Hungh naaic daaih doqc wuov dauh. Yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc naaic ninh gorngv Tin-Hungh naaic mv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Mv baac mbuo buatc jiu-baang naaic mv fih hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mv fih hnangv oc. Jiu-baang naaic mv fih hnangv. Jiu-baang naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nor mbuo doqc mv norm jiu-baang. Ih hnoi mbuo doqc taux mv norm jiu-baang naaiv heuc the church in Thyatira oc. Siec norm jiu-baang benx da'feix ginc. Siec norm jiu-baang benx da'feix ginc oc. Ti^yaa^ti^laa jiu-baang oc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 yiemc mingh taux 29 yiemc. Mv norm jiu-baang nyei fienx ndaauv jiex norm jiu-baang nyei fienx oc. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih mbuo doqc oc. Revelation chapter 2 verse 18 to 29. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 yiemc taux 29 yiemc. Naaiv fienx bun taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh maaih m'zing hnangv douz-mbietc, zaux yaac youc, youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie, meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. 23 yiemc. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben nyei fu'jueiv. Hnangv naaic zuangx jiu-baang ziouc hiuv duqv yie zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei sic wuov dauh. Ei meih mbuo gorqv-mienh zoux nyei, yie yaac oix winh bun meih mbuo. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa zengc njiec wuov deix, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maaih maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic, yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo ndaam. Mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Ninh oix longc hlieqv biaav gunv maanc fingx. Ninh oix mborqv ninh mbuo muonc nzengc hnangv mborqv nie-mor muonc nzengc nor. Yie yaac oix zorqv taaih baeqc fing bun ninh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Mv daan gorngv mbuox mbuo hnangv, mbuox zuangx jiu-baang. Mv gunv jiu-baang mienh hnangv haaix nor, mv gunv dorh mienh fai ni, gunv gorngv jiu-baang mienh hnangv haaix nor baac, mbuo zuqc goux longx mbuo ganh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor njaaux taux mbuo oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei fienx bun taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, donv taux yie mbuo nyei maengc, njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo mangc buatc cing Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv orn ninh mbuo, ceng ninh mbuo nyei waac, Ziouv hemx ninh mbuo, Ziouv kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo yienc nyei jauv. Mv daan hnangv, Ziouv laengz bun ninh mbuo nyei waac, se gorngv ninh mbuo maaih m'normh, ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv goux jienv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz. Ziouv nyei waac hnangv dang nor ziux jauv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, meih gorngv meih nyei nzuih koi cuotv nyei waac hnangv douz-mbietc nor, haih mangc duqv buatc. Naaiv naaic bun cing yie mbuo mangc gorngv Ziouv nyei m'zing mangc jienv nyungc-nyungc. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, mv maaih haaix nyungc bingx mbueiz, mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueiz. Yie mbuo maengc naaic, Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo koi nqoi bun Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, weic yie mbuo koi nqoi daaih, Zaangc Diex, mangc gaax maaih haaix norm dorngx zuqc gaatv guangc, haaix norm dorngx zuqc zorc, haaix norm dorngx zuqc hemx. Tov Ziouv nyei waac hnangv nor zoux gong yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yesu heuc sienx ninh nyei mienh oc. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc taux Yesu heuc sienx ninh nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc, Liwe Sou 11 zaang 44 yiemc, 19 zaang da'nyeic yiemc. Ninh heuc jiu-baang mienh oc, ninh gorngv heuc mbuo guangc nqoi zuiz, heuc jiu-baang mienh siemv jiu-baang oc. Weic zuqc hnyouv yiem Matv^taai Sou 18 zaang ninh gorngv, weic zuqc bun zuiz mienh haih goiv yienc oc, guangc ninh mbuo zuiz, haih nzuonx daaih zoux cing-nzengc nyei jauv. Maiv gunv Ging-Sou hnangv nor njaaux ndongc haaix oc, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor njaaux, mv gunv Yesu nyei waac njaaux ndongc haaix mengh, doix-doic lungh ndiev gitv-gitv ziangh hoc maaih jiu-baang bouc zuiz, jiu-baang congh zuiz, jiu-baang bun zuiz morh linc, zuotc Ti^aa^ti^laa jiu-baang nyei nyungc zeiv zoux. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yiem naaic daaih taux ih zanc hnangv nor, mbuo buatc hnyouv hienx zienh, hnyouv buangh, maaih buangh liouh sic, maaih muangx jaav leiz nyei mienh, maaih nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mbuo buatc jiu-baang mienh zoux weic hnangv nor, ninh gorngv mbuo buatc waaic jienv mingh, leih go Tin-Hungh, doic-doic naaic hnangv nor nyei, mv maaih gorngv zoux longx jienv mingh. Yietc doic jiex doic mbuo buatc zoux waaic leih Tin-Hungh go jienv mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc zunc waaic nyei sic camv jienv mingh. Taux nqa'haav laai wuov norm jiu-baang, zorqv mbuo hoqc taux jangx mbuo mangc deic zepv wuov, mbuo mangc taux nqa'haav laai norm jiu-baang oc. Norm jiu-baang naaiv ninh mbuo zungv mv sienx Tin-Hungh mienh jiu-baang. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh gamh nziex haic ninh mbuo, Tin-Hungh yiem ga'nyiec zuov jienv ninh mbuo, Tin-Hungh oix liev ninh mbuo cuotv oc. Ninh mbuo zoux sic naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux sic naaic, Yesu oix lov fai gorngv oix liev cuotv daaih. Se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv nor, jiex daaih mbuo duqv hoqc deix oc, maaih deix mbuo mv duqv daaih, yie nzutv zunv deix gorngv oc. Se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv yietc norm jiu-baang yietc joux waac nor hnangv nor. Yietc norm jiu-baang yietc joux waac nor, E^fe^so jiu-baang dorh da'yietv jiex norm jiu-baang oc, mbuo hoqc taux fienx bun taux naaic. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ndortv hnamv nyei jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv ndortv hnamv nyei jiu-baang oc. Zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh mbuo ndortv hnamv mi'aqv. Ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc. Mv norm jiu-baang hnangv nor. Da'nyeic norm jiu-baang mbuo hoqc taux Saa^me^naa jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv zuqc diev kouv nyei jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic oc, zuqc hungh jaa jienv fouv hoic. Ninh mbuo diev kouv, diev kouv sinx ninh mbuo sienx fim. Ninh mbuo benx i norm jiu-baang dongh mv zuqc Tin-Hungh hemx. Mv norm jiu-baang yietc norm naaic yiem Saa^me^naa jiu-baang mv zuqc Tin-Hungh hemx weic zuqc ninh mbuo buangh kouv naanc sinx ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux Mbe^gaa^mam nyei jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv guei baamh gen nyei jiu-baang. Ninh mbuo ei Mbaa^lam, ei Mbaa^lam oc, Mbaa^laa^am nduov oc. Mbuo buatc taux mv daan gorngv nduov hnangv, nduov mienh oc mingh zaangc zienh, nduov mienh mingh baaix zienh, nduov mienh mingh nyanc ziec zienh nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc taux ninh nduov yietc fingx mienh mingh longc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, bun ninh mbuo sieqv, bun ninh mbuo dorn hnangv nor zoux. Liuz mv daan hnangv, bun ninh mbuo juangc jienv zaangc zienh, ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Ei Mbaa^lam caux jienv ei Ni^ko^lai zunh jaav leiz nyei mienh, weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv oc, mienh cingv douc waac nyei mienh, zunh jaav douc waac mienh daaih nduov I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv mbuo norm jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo ei baamh gen, mbuo guei baamh gen jiu-baang. Ih hnoi mbuo hoqc taux Ti^aa^ti^laa jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv corc mbuo noic joux waac gorngv nor, naaiv naaic bouc fai congh zuiz nyei jiu-baang. Bouc fai congh zuiz jiu-baang oc. Naaiv norm jiu-baang naaiv nyei fienx hnangv yie gorngv nor ndaauv jiex wuov zeiv fienx oc. Siec norm jiu-baang nyei fienx naaic ndaauv jiex wuov zeiv fienx. Mv norm laangz naaiv benx faix jiex nyei laangz. Jiu-baang mienh zoqc jiex wuov norm oc, yiem naaic hnangv nor, yiem naaic zoqc jiex nyei laangz, jiu-baang faix jiex dorngx, faix jiex nyei dorngx oc. Mv baac Yesu hemx ninh mbuo nyei waac njaaux taux gorngv taux mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx bouc zuiz, mv dungx congh zuiz oc, mv dungx sueih zuiz morh linc mbuo nyei maengc, mv dungx sueih zuiz morh linc mbuo nyei jiu-baang. Mv gunv gorngv maaih mienh camv gorngv mangc ga'nyiec buatc haaix jaax jiu-baang longx nyei oc. O, mbuo jiu-baang longx nyei, mv baac se gorngv oc, jiu-baang naaic mbuo sueih zuiz morh linc fai mbuo bouc zuiz fai congh zuiz fai oc, mv doix-dekc zuiz nor, maaih zunh jaav leiz nyei bieqc daaih nor, zaih dangh nziouv zanc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv hnangv nor mbuo mangc taux naaiv mv zeiz gorngv jiu-baang hnangv naaiv, gorngv taux mouz laanh mienh haaix dauh maaih normh baengh normh muangx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv maaih camv gorngv ninh mbuo mv oix muangx taux ninh gorngv, mingh haaix ndau fih hnangv lorqc, jiu-baang fih hnangv lorqc, weic zuqc ninh mv doqc jiex Ging-Sou nyei mienh oc. Meih doqc Ging-Sou mienh, meih hiuv duqv mv zeiz hnangv nor, meih doqc mv deix siec norm jiu-baang naaic mv hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc oc, mv baac jiu-baang naaic mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux Yesu hatc caux ceng Ti^laa^ti^yaa nyei jiu-baang oc. Nzunc nzunc nyei naaiv hnangv nor, ninh hatc nyei waac caux ninh ceng nyei waac jiez gorn oc. Yesu heuc Yo^han fiev bun Ti^aa^ti^laa jiu-baang oc. Heuc fiev nyei mienh se Yesu, Tin-Hungh, Singx Dorn oc. Ninh gorngv maaih m'zing hnangv douz-mbietc. Ninh gorngv yaac youc oc, youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh. Yesu naaic ninh hnangv nor gorngv ninh m'zing hnangv douz-mbietc nor. Maaih leiz gorngv Yesu mangc tong nzengc nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux hnangv njang ziux taux mbuo oc. Ninh nyei naaic ninh mangc taux nyungc-nyungc nzengc. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 18 yiemc naaic, naaiv se benx fangx bun mbuo buatc cing gorngv Yesu nyei hatc maaz. Ninh se cing-nzengc wuov dauh. Ninh buatc cing nyungc-nyungc, ninh buatc nyungc-nyungc, ninh oix dingc nyungc-nyungc corc doix-dekc taux ninh. Zuiz oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Ninh gorngv ninh hatc nyei mienh hnangv nor, Yesu hatc oc, Yesu mbuox oc, Yo^han heuc fiev bun norm jiu-baang. Mv norm jiu-baang oc, ninh gorngv mv norm jiu-baang Ninh gorngv maaih longx nyei buonv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, norm jiu-baang haaix nor jiez gorn oc? Jiez gorn naaic longx nyei buonv oc. Yietc dauh m'sieqv dorn, longx nyei m'sieqv dorn yiem norm jiu-baang jiez gorn daaih. Ih zanc mbuo norm jiu-baang maaih zunh jaav leiz nyei m'sieqv dorn oc, waaic nyei m'sieqv dorn nduov norm jiu-baang zoux waaic sic. Norm jiu-baang nyei buonv haaix nor? Zorqv mbuo doqc yiem Gong-Zoh Sou nor mbuo buatc oc, Baulo ninh yiem Fi^lipv^poi Zingh zunh kuv fienx. Yiem wuov ziangh hoc buangh dauh m'sieqv dorn nor, ninh nyei mbuox heuc oc, Li^ndie oc. Ninh hnangv nor yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maaih dauh Ti^yaa^ti^laa Zingh nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Li^ndie. Ninh nyei gong se maaic setv luoqc nyei ndie zuqv. Li^ndie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv yaac bun ninh nyei hnyouv nqoi, hnamv duqv tong Baulo gorngv nyei waac. Ninh caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic yietc zungv ziouc jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav ninh heuc ninh mbuo mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo funx yie za'gengh sienx Ziouv nor, tov meih mbuo daaih hitv yie nyei biauv oc. Ninh qaqv liouh, ninh gorngv ninh qaqv liouh yie mbuo. Yie mbuo hnamv maiv jiex eix, ziouc mingh hitv ninh nyei biauv. Baulo gorngv nyei waac oc. Da'yietv jiex dauh sienx Tin-Hungh mienh yiem norm saengv, yiem norm laangz, yiem norm guoqv oc. Naaiv hnangv nor, naaiv ninh zoux saeng-eix nyei mienh, ninh yiem Ti^yaa^ti^laa nyei zingh nyei mienh, mv baac mingh Fi^lipv^poi Zingh zoux saeng-eix oc. Yiem wuov Baulo zunh kuv fienx, ninh mbuo naaic zaangc Tin-Hungh nyei mienh, hnangv yiem loz-ngaengc waac nor, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh mv baac ninh mv hiuv duqv Yesu oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor haiz Baulo zunh kuv fienx, ninh koi ninh hnyouv daaih oc. Liuz ninh sienx Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, yiem Ti^yaa^ti^laa Zingh, mv dauh sieqv dorn oc, jiez gorn ninh mbuo buonv longx, longx nyei m'sieqv dorn jiez gorn sienx Tin-Hungh yiem norm laangz oc. Liuz ih zanc mbu'ziex hnyangx jiex daaih oc, mbuo buatc taux maaih waaic nyei m'sieqv dorn oc, daaih nduov ninh mbuo jiu-baang mienh. Hnangv nor, Yesu ceng taux norm jiu-baang mienh. Yesu ninh gorngv, Yie gorngv yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yesu ceng taux ninh mbuo hnangv nor. Yesu hnangv nor ceng. Yesu ceng taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih hnamv yie. Norm jiu-baang oc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Longx nyei oc, naaiv longx nyei sic. Mv daan hnangv, Yesu ceng ninh mbuo, ninh gorngv, Yesu ceng taux norm jiu-baang, ninh gorngv, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei fim oc, ninh mbuo gorngv, Meih yaac sienx yie. Maiv daan maaih sienx fim, mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh mbuo dingc hnyouv nyei, ninh mbuo wuonv nyei, ninh mbuo mv mbungh mbienv. Maaih mienh hnangv nor oc. Yiem norm jiu-baang, Yesu ceng taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, ninh gorngv, Meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Mv daan gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh, maaih hnamv, maaih sienx fim, ziouc maaih hnyouv fu-sux. Mv deix buo nyungc naaiv zuqc mbaih jienv hnangv nor. Oix zuqc maaih hnamv bun Tin-Hungh, maaih hnamv bun mienh, maaih sienx fim yiem Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv, maaih ziepc zuoqv bun mienh, liuz ziouc maaih hnyouv fu-sux, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh mienh. Yesu gorngv, Yesu ceng taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, ninh gorngv, Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv zinh ndaangc meih zoux nyei. Ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv hiuv duqv benx oc, mbuo mv zoux camv, mv baac ih zanc mbuo zoux gauh camv. Naaiv doix-dekc taux norm jiu-baang oc. Doix-dekc taux E^fe^so Zingh jiu-baang. E^fe^so Zingh jiu-baang zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo hnamv Tin-Hungh gorx, ih zanc ninh mbuo ndortv oc. E^fe^so jiu-baang ninh mbuo namx jienv njiec, mv baac norm jiu-baang ninh mbuo camv, ninh mbuo hnamv jienv faaux, ninh mbuo jorm jienv mingh. Mbuo buatc Ti^yaa^ti^laa jiu-baang naaic ninh mbuo jorm faaux. Ninh mv daan naaiv hnangv, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv daan hnangv, mv gunv hnangv naaic oc, mv baac norm jiu-baang maaih domh sic yiem ninh mbuo jiu-baang oc. Yesu gorngv liuz ceng liuz ninh mbuo, Yesu jiez gorn hemx ninh mbuo, gorngv taux ninh mbuo oc. Yesu hemx caux zorc norm jiu-baang oc. Yesu hemx caux zorc Ti^yaa^ti^laa jiu-baang naaiv da'nyeic oc. Ninh gorngv taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei sic naaiv, mv zeiz gorngv zuqc ga'nyiec, mv baac mv zeiz zuqc gu'nyuoz mienh hoic, mv zeiz zuqc mienv hoic, mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei sic. Naaiv hnangv nor, wuov deix zungv jiu-baang mbuo duqv hoqc jiex daaih naaic, zuqc mienh hoic ninh mbuo, zuqc mienv hoic ninh mbuo, zuqc mienh hoic ninh mbuo kouv, zuqc mienh zeix ninh mbuo, zuqc mienh hoic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zuqc mienh daix ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac norm jiu-baang mv zeiz. Norm jiu-baang mienh zoqc nyei, faix nyei yiem norm laangz oc. Norm jiu-baang naaiv mv zeiz gorngv ga'nyiec nyei mienh hoic fai gorngv mienv hoic ninh mbuo, mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux nor, hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh gox nor, ninh gorngv, mbuo zuqc faix fim weic zuqc maaih zunh jaav leiz mienh hnangv hieh juv nor oix bieqc daaih yiem jiu-baang. Baulo hnangv nor donv taux E^fe^so jiu-baang oc. Ih zanc cuotv daaih yiem Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Gong-Zoh Sou yiem 20 zaang 30 yiemc, Baulo ninh gorngv, yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix zuqc maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Naaiv mbuo buatc taux yiem Baulo mbuox taux Ti^mo^tai ninh gorngv, yiem setv mueiz nyungc zeiv oc, oix maaih mienh oix aaux Tin-Hungh waac, maaih mienh oix muangx jaav leiz jauv. Yesu gorngv hemx taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang oc, ninh gorngv, mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo buangh liouh nyei, zoux buangh liouh nyei sic, yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 20 yiemc orqc. Dorh Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei mienh orqc, ninh mbuo zoux i nyungc dorngc. Naaiv da'yietv jiex ninh bun mbuo mangc taux ninh mbuo zoux i nyungc dorngc mi'aqv. Mbuo doqc yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv, mv baac ninh maaih nyungc gorngv taux mbuo, meih mbuo sueih ganh zoux douc waac mienh. Wuov dauh m'sieqv dorn nor, ninh gorngv, da'yietv nyungc ninh mbuo zoux dorngc, da'yietv nyungc ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo bun m'sieqv dorn zoux zunh doz mienh. Naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh yaac mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh ninh hnangv nor paaiv daaih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc maaih camv gorx mbuo buatc taux m'sieqv dorn. M'sieqv dorn naaic ninh mbuo haih njaaux m'sieqv dorn guanh. M'sieqv dorn ninh mbuo haih njaaux fu'jueiv nyei orqc. Mv baac Ging-Sou naaiv ninh mv bun m'sieqv dorn zoux zunh doz mienh orqc. Naaiv naaic mengh nyei. Yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 12 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie maiv bun m'sieqv dorn njaaux fai longc hatc maaz gunv m'jangc dorn. M'sieqv dorn oix zuqc nzieqc nzingx nyei. Hnangv yie gorngv, yie mv bieqc hnyouv, mv baac ninh porv jienv mingh ninh gorngv weic zuqc m'sieqv dorn zuqc nduov orqc, yiem wuov huingx wuov, mv baac Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih ndaangc. Yie sienx gorngv m'sieqv dorn maaih ziex dauh guai, maaih ziex dauh haih hiuv Tin-Hungh waac, maaih ziex dauh hnamv Tin-Hungh, maaih ziex dauh haih njaaux. Mv baac zeiz nyei m'sieqv dorn mbuo buatc ninh gorngv m'sieqv dorn zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo hmuangv doic, njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Mv baac zoux zunh doz mienh njaaux orqc, Tin-Hungh paaiv daaih bun zoux m'jangc dorn nyei gong. Zoux mbuo buatc ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, kungx maaih m'jangc dorn zoux zunh doz mienh hnangv, mv maaih m'sieqv dorn. Mv baac mbuo buatc dongh zunh jaav nyei jiu-baang camv nyei, mbuo buatc m'sieqv dorn zoux ninh mbuo zunh doz mienh. Ninh mbuo zoux dorngc nyei nyungc naaic hnangv nor, da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc ninh mbuo zoux dorngc naaic, ninh mbuo sueih douc jaav waac nyei mienh, nduov Yesu nyei mienh, zoux buangh liouh nyei sic caux nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mv daan gorngv ninh mbuo bun m'sieqv dorn zunh orqc dorngc, mv baac ninh mbuo bun dongh jaav zunh doz-leiz mienh m'sieqv dorn orqc, nduov mienh, zoux buangh liouh nyei sic. Liuz mv daan hnangv, nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mv dauh m'sieqv dorn naaiv, mbuo ninh mbuox gorngv Ye^se^mben orqc, mv laanh douc waac nyei mienh nyei m'sieqv dorn naaic zoux nyei sic naaic, doix zuqc Ye^se^mben wuov dauh m'sieqv dorn yiem wuov loz-ngaengc waac. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuox heuc haaix nyungc, mv baac yie bun mbuo mangc taux Ye^se^mben wuov dauh m'sieqv dorn orqc, gorngv hnangv dauh m'sieqv dorn yiem wuov loz-ngaengc waac. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv benx hungh maac yiem wuov da'yietv Hungh Douh Sou 16 zaang, 21 zaang, da'nyeic Hungh Douh Sou da'9 zaang orqc. Yie mv doqc muonc, mbuo nzuonx mingh doqc muonc mbuo hiuv duqv, mv baac yie zunv gorngv deix ziex zaang Ging-Sou. Mv dauh hungh maac naaiv ninh nqox heuc Aa^hapc orqc, se I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh longc zaangc Mbaa^an zienh nyei auv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo orqc, mv dungx longc zaangc zienh nyei mienh orqc. Mv baac ninh orqc, mv dauh hungh, I^saa^laa^en Mienh hungh, longc zaangc zienh mienh nyei auv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh longc jienv mv dauh zaangc zienh mienh nyei auv, ninh mv haih fu-zoux orqc, weic zuqc ninh longc jienv auv ninh naaic benx mau nyei hungh orqc. Liuz ninh oix zuqc liepc hnangv nor, Aa^hapc orqc, ninh liepc 450 dauh mienh zoux zienh nyei sai mienh yiem Saa^maa^lie. Liuz aengx liepc 400 dauh orqc, Ye^se^mben aengx liepc 400 dauh zaangc zienh nyei mienh, zaangc ninh mbuo Mbaa^an zienh nyei mienh caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx. Maaih leiz gorngv maaih 400 dauh mienh zaangc zienh nyei mienh zoux sai mienh orqc, caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Ninh mbuo hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor zoux waaic nyei sic. Aa^hapc orqc, ninh dorngc Tin-Hungh weic zuqc ninh longc zaangc zienh nyei auv. Mv daan hnangv, weic zuqc ninh waaic nyei auv, ninh mau dorh ninh auv naaic nduov ninh zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv zeiz gorngv nduov ninh hnangv, caux jienv ninh, yuoqc ninh caux jienv zoux ziex nyungc zaangc zienh, zoux mv luonx horngc nyei sic, nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mv laanh m'sieqv dorn aqv, mv dauh m'sieqv dorn aqv, haaix nyungc waaic jiex orqc? Mbuo gorngv taux naaic dongh dauh m'sieqv dorn orqc. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv mbuo mv haiz jiex ninh nyei mbuox. Mv maaih mienh oix longc ninh mbuo mbuox orqc, zuotc hnangv nor weic zuqc ninh zoux waaic haic. Sortv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc nyei orqc, E^li^yaa wuov, weic zuqc ninh longc, ninh maaih zaangc zienh mienh camv gorqv, liuz E^li^yaa caux ninh doix-dekc wuov. Mbuo jangx taux se gorngv mbuo zienh gengh zien nor orqc, heuc mbuo zienh bun douz zieqc mv deix zieqc ga'naaiv orqc. Mv baac sortv Tin-Hungh zien nor, mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh liuz douz zieqc, mbuo buatc taux wuov orqc. Mv daan hnangv, dongh mv dauh nor, mv dauh hungh maac nor, ninh aqv, ninh doix-dekc douc Tin-Hungh waac, zien douc Tin-Hungh waac mienh, ninh lorz qangx oix daix E^li^yaa ziex nzunc nyei. Yiem wuov da'yietv Hungh Douh Sou 16 zaang orqc, yie doqc mv dien taux ninh nyei juoqc setv caux ninh nyei fiem-fingx orqc. Da'yietv Hungh Douh Sou 16 zaang 31 mingh taux 33 orqc, ninh gorngv, Ye^se^mben zoux auv yaac jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Ninh zoux hungh maac, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh maac, mv baac ninh zaangc zienh. Ninh yiem Saa^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv, yaac weic Mbaa^an ceix norm ziec-dorngh yiem wuov norm biauv. Aa^hapc zoux norm Aa^se^laa zienh nyei fangx, yaac zoux waaic sic gauh camv jiex zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh gorngv mv dauh hungh naaiv ninh zoux gauh waaic jiex zinh ndaangc nyei ziex doic nyei hungh. Mv daan hnangv, ninh auv zoux waaic orqc, ninh gorngv cuoqv Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh qiex jiez. Mv deix i hmuangv zoux waaic sic orqc, cuoqv Tin-Hungh qiex jiez haic. Mv baac mv dauh sieqv dorn naaiv corc mv gaux orqc. Aa^hapc naaiv ninh hnangv nor, mbuo buatc taux ninh, mbuo jangx taux ninh gorngv, Ninh doix-dekc taux E^li^yaa wuov, ninh auv doix-dekc taux E^li^yaa lorz qangx zunc daix E^li^yaa wuov. Mv baac mv dauh sieqv dorn naaiv naaic corc mv gaux. Mbuo jangx duqv haaix, Aahaapc ninh mueic jieqv gorx Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx oc. Yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang. Ninh zoux norm zaangc zienh nyei biauv, hungh diex, hungh dinc nyei biauv yiem jienv naaiv norm ndau oc. Liuz buatc maaih deix huingx yiem wuov, Aahaapc ninh oix longc Naa^mbotc nyei huingx weic nitv fatv ninh nyei hungh dinc. Mv baac ninh mbuox dauh, Yie oix maaiz meih nyei, ninh yaac mv maaic. Yie oix dorh ga'naaiv tiuv meih nyei, ninh yaac mv oix tiuv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nzuonx daaih ninh nyanc mv kuv oc, ninh mueic jieqv gorx wuov dauh mienh nyei ndeic ninh nyanc mv kuv. Liuz ninh nyei auv, Ye^se^mben, ninh gorngv, Meih zoux hungh, meih longc haaix nyungc meih duqv nzengc, meih hnangv nor guai hnangv nor zoux aac? Ye^se^mben gorngv mbuox ninh gorngv, Meih gunv nyanc aqv. Yie oix zorqv deix ndau bun meih. Wuov nzunc hnoi Ye^se^mben wuov dauh sieqv dorn ziouc longc ninh nqox nyei yienx, longc ninh nqox mbuox, dengv ninh nqox mbuox fiev fienx mingh bun wuov norm laangz nyei mienh. Gorngv jienv longc jienv ninh nyei, Aahaapc nyei yienx mingh taux fungx bun norm laangz mienh oc, mbuox ninh mbuo gorngv, hnangv naaiv juangc jienv daav za'eix daaih zorqv wuov dauh mienh nyei ndau. Liuz ninh gorngv mbuox wuov deix laangz, laangh ziouv laangh gox mienh gorngv mbuox, heuc jienv caux jienv yietc zuangx mienh caux jienv yietc norm zingh nyei mienh caux jienv wuov Naa^mbotc daaih gapv zunv nyei. Ninh mbuo yietc zungv zoux hlo mienh gapv zunv oc. Liuz doqc wuov deix fienx ninh gorngv, Oix zuqc dingc norm hnoi daaih. Fienx ninh gorngv, Oix zuqc dingc norm hnoi daaih, zei mv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv zuangx mienh mbu'ndongx hnangv nyei dorngx. Mv baac lorz i dauh hnyouv pien nyei mienh zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien, yaac zoux jaav zorng-zengx gorngv ninh hnangv nor ninh zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex. Nqa'haav dorh ninh cuotv mingh zong, longc la'bieiv zong daic ninh. Mienh gengh ei jienv zoux liuz, ninh mbuo zorqv Naa^mbotc nyei ndau liuz, Tin-Hungh paaiv douc waac mienh mingh gorngv taux mbuox ninh mbuo hnangv nor. Naaiv hnangv nor nyei, wuov dauh sieqv dorn ninh gorngv, Maaih longc nzong ndau, mv benx haaix lorqc. Yie fiev fienx mingh nduov gorngv m'dauh mienh ninh zioux Tin-Hungh, zioux hungh, heuc mbuo laangz mienh zorqv ninh zong daic, longc la'bieiv zong daic ninh mingh oc. Ninh nor yie mbuo zorqv ninh mbuo ndau, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ndau mi'aqv, zong daic ninh zorqv liuz ndau. Zorqv liuz ndau Tin-Hungh bun E^li^yaa oc, douc waac mienh hnangv nor mingh gorngv mbuox ninh oc. E^li^yaa ninh hnangv nor gorngv mbuox oc, ninh gorngv, Meih daix dauh mienh aengx zorqv ninh nzipc nyei jaa-dingh mv zeiz? Nqa'haav gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv, Juv mbiec Naa^mbotc nyei nziaamv, zong ninh daic liuz juv mbiec wuov norm dorngx, juv yaac oix mbiec wuov norm dorngx mbiec meih nyei nziaamv. Dingc zuiz oc. M'dauh sieqv dorn nyei zuiz naaic hnangv nor dingc nyei, weic zuqc ninh hnangv nor zoux oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv oix dingc nzengc liemh ninh nyei fu'jueiv, ninh gan ninh nyei mienh. Tin-Hungh hnangv nor dingc oc. Wuov nzunc hnangv nor zoux. Yiem Hungh Douh Sou oc, da'nyeic Hungh Douh Sou da'juov zaang 30 yiemc oc, cuotv daaih doix nzengc dongh E^li^yaa gorngv mbuox nyei oc. Liuz mbuo buatc oc, Ye^se^mben ninh hnangv nor daix, hnangv nor daix oc. M'dauh sieqv dorn oc, ninh hnangv nor daix. Liuz mbuo buatc oc, maaih dauh jien oc, maaih dauh jien nor ninh faanv oc, ninh wuov ninh mbuo heuc Ye^hu. Ye^hu naaic yietc dauh domh jien, waaic jiex nyei jien yiem I^saa^laa^en Deic-Bung mienh oc, ninh faanv oc. Liuz ninh faanv daaih ninh oix nzaeng hungh zoux, liuz ninh bieqc taux hungh dinc oc, dongh ninh mbuo zoux aqv. Liuz m'dauh Ye^se^mben ninh yiem jienv gu'nguaaic borngz muonh oc, fai ninh gorngv yiem jienv fong muonh, yiem jienv mangc jienv oc, buatc m'dauh hungh geh jienv maaz bieqc oc. Liuz wuov dauh hungh mbuox ninh bou gorngv, Mbuo caux yie nor, zorqv ninh zoi njiec norm dorngx, zorqv ninh zoi njiec daic oc, zoi njiec daaih maah! Naaiv yiem wuov deix bou oc, O, mienh bieqc mbuo nyei deic-bung oc, mbuo mv caux ninh nor mbuo daic nzengc oc. Liuz za'naaic zorqv m'dauh hungh maac oc, za'naaic zoi njiec, zoi njiec oc, ninh nyei nziaamv oc, maaih deix mbiaapv mingh guoqv jienv njongc, maaih deix guoqv jienv maaz, maaih deix zuqc ga'naaiv caaiv oc, caaiv waaic nzengc oc, ziex nyungc nyei oc. Liuz Ye^hu bieqc mingh zueiz jienv nyanc hnaangx, nyanc orv hopv diuv oc. Liuz ninh gorngv, O, mv baac dauh sieqv dorn mbuo zuqc biopv dangh ninh oc. Mbuo zuqc dorh mingh biopv dangh nor. Mv baac liuz ninh nyei bou mbuo cuotv mingh biopv nor, mv baac kungx lorz buatc ninh nyei m'nqorngv korqv caux jienv buoz-zaangv yiem jienv hnangv, m'nqorngv korqv caux buoz-zaangv hnangv, wuov deix mv buatc nzengc haaix nyungc mi'aqv oc. Mv duqv qi juv nyanc fai nor. Ye^hu gorngv, Ye^hu hnangv nor gorngv oc, waaic jiex dauh mienh mv baac ninh jangx taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, ninh gorngv, Naaiv se Ziouv longc ninh nyei bou wuov dauh Titv^mbi Mienh, E^li^yaa, gorngv nyei waac. Ninh gorngv oc, Yiem Yetc^le^en Deic juv zungv oix nyanc Ye^se^mben nyei orv. Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang 23 yiemc. Ye^se^mben nyei sei oix zuqc yiem Yetc^le^en Deic zuqc ndau hnangv, zuqc ndau hnangv nqaiv nor oc. Zuqc ndau hnangv nqaiv nor weic bun mienh maiv haih gorngv. Naaiv se Ye^se^mben zuqc dingc zuiz oc. Yiem Loz-Ngaengc Waac naaiv ninh hnangv nor zuqc dingc. Liuz yiem Siang-Ngaengc Waac ninh hnangv nor, yiem Ti^yaa^ti^laa jiu-baang Yesu dingc Ye^se^mben nyei zuiz ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben nyei fu'jueiv. Hnangv naaic zuangx jiu-baang hiuv duqv yie zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei sic wuov dauh. Ninh gorngv ninh oix hnangv nor dingc zuiz oc, hnangv nor dingc deix. Sorng mbuo muangx jaav leiz mienh oc, muangx dauh m'sieqv dorn nduov mbuo zoux buangh liouh nyei sic, muangx dauh zunh jaav leiz mienh nduov mbuo oc, nyanc ziec nyei miuc-fangx nyei ga'naaiv oc, mbuo dingc nyei zuiz hnangv nor. Ei jienv ninh hnangv zuqc kouv oc. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben fu'jueiv. Ninh nyei fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv ninh yungz daaih oc, mv baac dongh gan ninh nyei mienh. Gan ninh nyei mienh hnangv naaic zuangx jiu-baang ziouc hiuv duqv. Hnangv nor nor, buatc hnangv nor dingc zuiz nor, yietc zungv jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux. Hnangv jangx mbuo doqc taux Ye^se^mben yiem loz-ngaengc waac cuotv daaih doix nzengc. Mbuo hiuv duqv dorh waaic jiex wuov dauh baeng-bieiv oc, waaic jiex dauh baeng-bieiv ninh zungv gorngv oc, naaiv cuotv daaih doix nzengc lorqc. Zeiz lorqc mbuo hnangv nor zoux lorqc, mv baac cuotv daaih doix nzengc dongh wuov zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nor. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv nor bun mbuo mangc taux ei, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ei meih mbuo gorqv-mienh zoux nyei, yie yaac oix winh bun mbuo. Zoux waaic nyei mbuo yaac duqv mbuo ganh gorqv-mienh zoux nyei. Ei zoux longx nyei oc, mbuo yaac duqv dongh Tin-Hungh ei jienv naaic zoux. Laauc Yaangh Sou 2 zaang 21 mingh taux 23 oc. Yesu dingc zuiz ziangh hoc naaic, zuangx jiu-baang mienh hiuv duqv Yesu zoux. Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc. Maaih deix mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux zanc cuotv TV daaih, ih zanc mbuo buatc maaih deix janx oc, maaih camera fai maaih biauv fai hnangv nor ziux jienv wuov, mbuo buatc janx-zaqc bieqc mingh ninh mbuo laaic duqv mv hiuv duqv haaix dauh nor. Liuz naaic duqv mv maaih mienh yiem nor, hungh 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 hec nyei nimc, maaih maanc nyei nimc oc. Liuz nimc nzuonx mingh liuz mienh mangc ziux jienv fangx oc, buatc ninh mbuo fangx nyei naaic, liuz bun janx oc, liuz janx mangc buatc ninh mbuo fangx zorqv jienv laaic duqv mv maaih mienh, mv baac maaih mienh ziux jienv nyei. Ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, mbuo nyei maengc nor, norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh ziux jienv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, Yesu bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu bun qangx Ye^se^mben goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh mv kangv guangc. Yesu hemx, Yesu donv, Yesu dingc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo maaih qangx nyei oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mengh gorx bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa nyei zengc njiec wuov deix ninh gorngv, mv baac mbuo maaih deix oc, yiem mbuo jiu-baang naaic zeiz lorqc, maaih mienh hnangv nor zoux waaic nyei, maaih dauh zunh waaic nyei sic, mbuo zoux bieiv mienh oc, mbuo bun m'sieqv dorn hnangv zunh, mbuo bun zunh jaav leiz mienh hnangv nor zoux. Mv baac yiem njiec, mv baac maaih deix oc, mv hnangv nor. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa Zingh nyei zengc njiec wuov deix, dongh mv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic. Mbuo zuqc hiuv duqv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz nyei. Yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo, mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih, mv dungx ndortv oc. Dongh mbuo haiz, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mbuo zuqc sienx longx, oix zuqc goux longx. Naaiv naaic nanv longx nyei. Mv zeiz gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, maaih longx nyei dorh, maaih waaic mienh nyei jiu-baang, maaih waaic nyei mienh njaaux, maaih longx nyei jiu-baang. Mbuo zuqc ginv oc. Naaiv hnangv nor, dongh naaiv dongh mv gan dongh njaaux jaav leiz yiem waaic nyei jiu-baang naaiv oc, yaac mv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hoqc daaih gorngv, O, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic duqv njoux mi'aqv lorqc. Mbuo zoux zuiz naaic, Tin-Hungh gorngv ninh haaix zanc guangc mbuo zuiz ninh ei longx nyei, baamz jienv zuiz mingh, zoux jienv waaic nyei sic mingh. Zeiz lorqc, mbuo sienx ninh Tin-Hungh naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv nor, haaix nyungc baac oc. Gorngv taux naaiv da'hnangv maaih mienh maaiz insurance naaic, maaiz duqv cie insurance daaih nor mbuo mv zuqc nzauh oc. Daaih mbuo goiv niouv cie duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo maaiz duqv daaih nor mbuo gauh fatv faix fim nyei niouv. Naaiv bun mbuo mangc taux maaih mienh mbuo gan orqv nyei leiz, mv zoux, mv baac maaih mienh mv gan orqv nyei leiz, mv zoux buangh liouh nyei sic, mv nyanc, gorngv mv nyanc ziec jiex mienv nyei ga'naaiv fai gorngv ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Naaiv naaiv jiex yiem maengx yie porv mengh nyei oc. Naaiv naaic ninh mbuo fingx naaic yiem Mbaa^lam, Mbaa^lakc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo, Tin-Hungh oix mv dauh mienh houv ninh mbuo oc. Mv baac ninh mv haih houv liuz nor, ninh mbuox ninh mbuo gorngv cuotv za'eix daaih, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei dorn, dorh mbuo nyei sieqv mingh nongc ninh mbuo fu'jueiv. Liuz wuov zanc ninh mbuo daaih taux zaangc mbuo nyei zienh, caux jienv mbuo zaangc jienv mbuo nyei zienh. Liuz nor ninh mbuo caux jienv mbuo nyanc mbuo ziec zienh nyei ga'naaiv aqv. Ga'naaiv naaic yiem Ging-Sou ninh gorngv, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux ga'naaiv nyanc naaic, ga'naaiv naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz oc. Baulo ninh gorngv, mbuo daux gaux mbuo laengz zingh mbuo nyanc duqv mi'aqv. Mv baac mbuo nyanc mv deix ga'naaiv naaic, ziec miuc-fangx ga'naaiv naaic zoux haaix nyungc mbuo mv nyanc naaic hnangv nor oc. Weic zuqc mv deix ga'naaiv naaiv ninh mbuo dorh mingh zaangc ninh mbuo zienh. Meih nyanc nor maaih eix leiz gorngv meih buatc caux, meih caux ninh mbuo zaangc fih hnangv nyei. Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv nyanc oc. Yiem mbuo deic-bung naaic hungh hec gorngv mbuo mv fungc aqv, weic zuqc orv camv gorngv fungc mbuo mv zuqc nzauh taux oc. Naaic hnangv nor. Liuz mbuo nyanc naaic maaih leiz gorngv mbuo caux jienv ninh mbuo zaangc, caux jienv ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv i norm jiu-baang mienh oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv fai ziec bun mienv nyei ga'naaiv oc hnangv nor. Baulo ninh gorngv se gorngv laaix nyanc nyei ga'naaiv bun mienh haih ndortv deic nyuoqc nor, yie zungv liemh orv nyanc oc. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Jiu-baang faix oc, norm jiu-baang naaiv faix nyei. Maaih nduqc norm jiu-baang yiem norm laangz hnangv oc. Maaih mienh waaic nyei mienh dorh, maaih mienh waaic nyei mienh zunh oc. Mv baac ninh mbuo hemx taux, Tin-Hungh hemx taux nqemh ninh mbuo bun waaic nyei mienh zunh, jaav nyei mienh zunh, bun sieqv dorn hnangv nor zunh oc. Yesu mv heuc, Yesu heuc sienx longx nyei mienh oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc sienx wuonv mv dungx ndortv oc. Mv hnangv ih lungh ndiev naaic maaih ziex setv ziex nzangh jiu-baang yiem mbuo nyei laangz oc. Se gorngv mbuo buatc taux zunh mv ei Ging-Sou, mbuo zuqc mingh duqv zunh ei Ging-Sou nyei dorngx. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mienh zunh mv ei mv baac mbuo zueiz jienv wuov oc, mbuo daaih sueih binc naaiv hnangv nor baac mv zeiz. Se gorngv mbuo buatc norm jiu-baang mv zunh ei Ging-Sou, mbuo zuqc mingh duqv zunh ei Ging-Sou nyei dorngx. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo zoux benx nqaengc nyei, mbuo njaaux jienv mbuo nzuonx mingh mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai, Ging-Sou maaih hnangv nor nyei fai, mienh gorngv naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai, mbuo zuqc nzuonx mingh hnangv nor zaah. Mbuo zuqc jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, liuz hoqc liuz Tin-Hungh waac mbuo nzuonx mingh zaah liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ih gitv oc, naaiv mbuo buatc maaih nduqc norm jiu-baang waac nyei, Tin-Hungh mv gorngv heuc ninh mbuo o mingh ganh norm jiu-baang, mv baac Tin-Hungh gorngv heuc dongh yiem njiec wuov deix mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh jiu-baang oc, maaih zunh jaav leiz mienh zunh oc, fai gorngv mienh sueih zunh jaav leiz mienh zunh, mbuo zuqc cuotv nqoi oc. Maaih camv norm dorngx jiu-baang naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic yietc norm laangz oc, yietc norm saengv maaih nduqc norm jiu-baang nor, meih daaih haaix norm mingh haaix ndau oc, daaih meih ganh dauh hnangv, daaih yiem juov zuqc sienx longx Tin-Hungh hnangv. Mv baac yiem mbuo deic-bung oc, maaih ziex norm jiu-baang naaic, mbuo zuqc cuotv mingh lorz dongh zunh ei Ging-Sou. Se gorngv mbuo suiv mingh ganh norm deic-bung oc, suiv mingh ganh norm saengv ganh norm laangz oc, mbuo zuqc mingh dongh ei Ging-Sou jiu-baang. Mv zeiz gorngv mbuo nyei muoz-doic mingh naaic mbuo caux jienv mingh naaic oc, mbuo mienh mingh naaic mbuo caux jienv mingh, mv zeiz. Da'faam oc, Yesu ndouv, Yesu orn, Yesu nunz, Yesu laengz bun Ti^aa^ti^laa jiu-baang oc. Ti^aa^ti^laa jiu-baang naaiv mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc taux naaiv, naaiv gengh mengh nyei oc, da'nyeic zaang mbuo buatc taux 27 yiemc naaiv ninh gorngv taux naaiv gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv caux ninh yiem oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux duqv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yiem wuov. Naaiv naaic ninh gorngv taux yiem wuov 1000 hnyangx. Mbuo buatc taux 1000 hnyangx dongh wuov yiem wuov nyei ziangh hoc, hnangv goux ba'gi yungh goux nor, mbuo caux jienv ninh goux maaih buonc hnangv nor nyei. Naaiv gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mv daan gorngv njoux mbuo hnangv, mv baac bun mbuo maaih buonc caux jienv ninh hnangv nor gunv, maaih hnangv nor goux oc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv camv nyei doqc bun mbuo muangx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor caux jienv ninh gunv, caux jienv ninh goux, bun mbuo maaih buonc hnangv nor. Yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Diev taux daauh duqv caux ninh gunv, mbuo mv nyiemc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv nyiemc mbuo. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie aengx buatc ziex norm weic, zueiz jienv weic wuov deix duqv lingc siemv zuiz. Yie yaac buatc weic tengx Yesu zoux zorng-zengx yaac zunh Tin-Hungh nyei doz zuqc haqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqaapv hieh ga'naaiv nyei yienx. Yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz, ninh mbuo nangh daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang oc, da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Zaangc Diex zorqv lingc jiu bun ninh nyei Dorn, bun Yesu gunv oc. Yesu bun mbuo caux jienv ninh maaih lingc maaih leiz hnangv nor weic mbuo sienx kaux Yesu. Sienx Yesu ei jienv ninh nyei leiz, ei jienv ninh eix, ei jienv ninh leiz zoux taux setv mueiz mbuo yaac duqv caux ninh gunv fih hnangv. Naaiv za'gengh hnamv zaaic, za'gengh mbuoqc horngh nyei oc. Duqv njoux, duqv caux ninh yiem tin-dorngh zungv funx haic aqv. Aengx duqv hnangv nor zoux naaiv Tin-Hungh laengz jienv hnangv nor oc. Naaiv gengh hnamv zaaic hnangv nor nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc maaih nyungc mouz deic gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh bun mbuo nyei maengc oc, ei jienv zien leiz, simv nqoi oc, mv bun mienh njaaux jaav leiz jauv nduov mbuo oc, nduov mbuo haih maaih hienx oc, maaih buangh liouh jauv mv daan hnangv oc, hienx nyei jauv maaih ziex nyungc waaic sic yaac bun mbuo simv nqoi, mv nyanc dongh ziec jiex miuc-fangx ga'naaiv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux norm jiu-baang hnangv nor. Yesu laengz bun ninh gorngv, Yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fing bun duqv buatc Yesu hmien doix hmien naaic hnangv nor nyei. Naaiv hnangv nor haaix nyungc gauh longx jiex yiem mbuo nyei maengc nor, duqv buatc Yesu hmien doix hmien mv maaih haaix nyungc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Ih zanc mbuo hnangv mangc gingx nor, kungx buatc louh-louc wuov, mv baac taux wuov nor wuov zanc mbuo ziouc buatc hmien doix hmien. Yie ih zanc hiuv duqv deix, taux wuov zanc yie ziouc hiuv duqv nzengc hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc nor. Naaiv oc, ih zanc mbuo haaix nyungc mbuo buatc deix hnangv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc mbuo zungv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh mbuo zoux haaix nyungc buangh zuqc naaiv, mbuo naaic taux naaiv nyei oc. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv nzengc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zuqc gorngv, Ov, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc, mbuo hiuv duqv nzengc. Mv daan naaiv ih zanc mbuo buatc nyei naaic louh-louc mouh-mouh nor hnangv, mangc mv buatc oc. Mangc mv hiuv duqv cien. Mv baac dongh mbuo buatc Yesu hmien doix hmien ziangh hoc mbuo hiuv duqv nzengc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, naaiv naaic taaih-baeqc fing naaic hnangv nor, mbuo mienh waac gorngv taaih-baeqc, Taaih-Baeqc Fingx naaic, Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh nyei njang oc, lungh ndiev mienh hmuangx gorngv mv fungc aqv, zoux waaic sic, zoux orqv sic, zoux ziex nyungc hmuangx gorngv. Yesu daaih nyei coc njang ziux taux lungh ndiev oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv daaih hnangv naaiv Yesu yiem wuov 1000 hnyangx goux jienv lungh ndiev, ninh zoux njang goux baamh gen nor, ninh gorngv taux gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mv gunv gorngv lungh ndiev waaic hmuangx, ndaangc njang Yesu daaih coc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, lungh ndorm zanc mbuo buatc maiv maaih maiv hmuangx nyei oc, maiv deix ga'naaiv yietv njang cuotv daaih mbuo buatc taux da'yietv jiex norm njang naaic hnangv nor. Duqv buatc ninh nyei njang-laangc za'gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Mbuo maaih normh nyei fai, mbuo muangx nyei fai oc? Naaiv ninh gorngv taux mv deix siec norm jiu-baang mbuo buatc da'fih hnangv nyei fai? Mbuo buatc maaih norm jiu-baang ninh ndortv ninh mbuo nyei hnamv, mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor. Maaih norm jiu-baang oc, mbuo buatc ninh mbuo zuqc siouc kouv. Maaih norm jiu-baang mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc ziex nyungc mienh hoic ninh mbuo, zuqc ziex nyungc ninh mbuo guei baamh gen weic zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc ziex nyungc jauv ninh mbuo zoux orqv sic. Hnangv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac nor, dorh naaic daaih njaaux taux mbuo. Mv norm jiu-baang mbuo buatc taux cing nyei fih hnangv nyei. Mbuo buatc oc, bun jaav leiz mienh, bun sieqv dorn, bun zunh jaav leiz sieqv dorn daaih waqc, bun nduov jiu-baang mienh, bun ninh mbuo zoux buangh liouh nyei jauv, bun ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo nyanc ziec zienh nyei ga'naaiv, bun ninh mbuo longc nyei hienx naaic hnangv nor. Mv daan gorngv hienx longc mbuo nyei sin zoux hnangv, longc hnyouv hienx oc, hanc taux naaiv deix jauv naaiv. Ninh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh donv taux mbuo liuz, se gorngv mbuo yiem naaiv nyungc jiu-baang oc, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, dongh mbuo maaih sienx fim deix mbuo zuqc nanv dingc. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic gorngv hnangv mbuo ndioux jienv nyei, hnangv mbuo buatc yie mv hiuv duqv mbuo geh jiex nyungc gamh nziex ga'naaiv wuov, mbuo buatc taux ninh mbuo heuc roller coaster, roller coaster nyei ga'naaiv wuov, mbuo buatc fu'jueiv viuv viuv ninh nauc ninh geh wuov. Mbuo zuqc nanv dingc, zeiz lorqc, nanv jienv naaic zungv haih njoux mbuo lorqc, mv baac zuqc nanv dingc oc. Duqv haih njoux mbuo naaic Yesu hnangv oc. Mv baac mbuo zuqc nanv dingc oc, laaic duqv mbuo nanv jienv naaiv daaih ganh tengx duqv mbuo. Zien-zien naaic mbuo mv zuqc nanv, maaih maaih hieqv kaux jienv mbuo nyei, mv baac mbuo nanv jienv naaiv daaih mbuo haih tengx duqv deix mbuo. Ninh gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang, mv zeiz mbuox Ti^yaa^ti^laa jiu-baang hnangv, mv baac mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang, liemh Cross Point jiu-baang mbuox. Mv daan haaix oix zuqc ei jienv zoux sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo hoqc taux norm jiu-baang liuz, hoqc taux oc, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Mv norm jiu-baang oc, ndaauv jiex wuov zeiv fienx oc, hoqc naaiv mbuo zuotc duqv haaix nyungc? Mbuo nyei maengc mbuo zuotc duqv haaix nyungc oc? Zuotc buo nyungc mbuo zuotc zuotc duqv ih hnoi. Buo nyungc mbuo zuotc zuotc duqv oc. Da'yietv nyungc mbuo zuotc zuotc duqv naaic, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx naaic, Yesu mengh gorngv oc, ninh mbuo sueih douc jaav waac nyei m'sieqv dorn. Ye^se^mben nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic yaac nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mbuo haiz oc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh mbuo zunh doz mienh gorngv, O, meih hopv diuv hopv diuv lorqc, mv dungx green green hnangv. Zunh doz mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh gorngv, Meih bingx jienv hopv nor caux gauh mv yaauc, mienh ndau dorng zuangx zungv hopv duqv mi'aqv. Mbuo buatc oc, ih zanc maaih zunh nyei mienh heuc mienh zoux waaic sic, hnamv duqv zaic fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv dauh m'sieqv dorn da'yietv ninh mbuo bun dorngc mi'aqv oc, mv baac mv dauh m'sieqv dorn oc, ninh zunh nduov mienh zoux buangh liouh nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, mv baac mienh mv gorngv mbuox taux ninh mbuo jiu-baang mienh. Mv daan hnangv, ninh gorngv mv daan hnangv nyanc ziec miuc-fangx ga'naaiv. Naaiv mv daan gorngv mbuo hienx oc, mv daan gorngv mbuo longc zaangc miuc-fangx ga'naaiv, mv baac mbuo hienx, mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc, caux jienv ninh mbuo zoux nyei ga'naaiv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv ga'naaiv naaic hnangv gorngv dungz orv naaic, mv gunv meih daux gaux fai mv daux gaux, orv nyei jauv naaic mv maaih yienc, meih nyanc mv nyanc naaic mv yienc nyungc. Meih daux gaux naaic meih zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, bun meih maaih qaqv, maaih ziangh hoc, maaih qangx zoux gong, bietv daaih maaiz fai bun mienh zuangx, bun mienh daix daaih, bun meih daux gaux naaic meih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih hnangv nor hnangv. Mv maaih daux gaux liuz gorngv deix orv gauh tengx duqv meih fai gauh hoic meih fai mv daux gaux mv maaih oc. Orv naaic mv maaih haaix nyungc. Mv zeiz gorngv mienh zoux mienv, mienv haih bieqc orv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx nor, bieqc orv liuz hnangv nor daaih haih nyanc liuz nor mienv haih bieqc meih. Mv zeiz nyungc hnangv nor. Mv baac weic meih caux ninh mbuo nyanc naaiv oc, naaiv eix leiz naaic fangx hnangv nor. Ninh mbuo sienx gorngv naaiv orv naaic ninh mbuo ziec ninh mbuo zienh. Ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo longc orv zaangc ninh mbuo nyei zienh oc hnangv nor. Ninh mbuo longc ninh orv ziec zienh, ninh mbuo zaangc zienh liuz, meih caux jienv ninh mbuo nyanc naaic maaih leiz gorngv meih caux jienv ninh mbuo zaangc, caux jienv ninh mbuo ziec. Weic naaiv Tin-Hungh se daaih gorngv mbuox mbuo oc, ninh gorngv nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo nyei. Naaiv i norm jiu-baang nqaengc gorx, zorqv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih dorngx cai taux oc. Mv gunv mbuo sienx daaih haaix lauh fai, maaih deix gorngv sienx daaih lauh fai oc, yaac maaih deix mienh gorngv sienx daaih zungv ziex laaic lauh oc. Daux gaux liuz daaih hnangv nor duqv mi'aqv lorqc. Mv baac Ging-Sou ndongc naaiv mengh haaix zanc mbuo mv buatc taux naaiv oc, mv hiuv duqv ninh nyungc oc. Mv baac naaiv mengh gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei jiu-baang ni oc, mbuo muangx jaav leiz nyei mienh nduov mbuo nyei fai oc? Mbuo daaih mv haih nor lorqc, mbuo daaih maaih muoz-doic nyei, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei cing-jaa, mbuo hnangv nor lorqc. Mv deix naaiv maaih nzengc lorqc, maaih ziex nyungc mbuo haih tengx gorngv oc. Maaih dongh mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic nyungc-nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc tengx gorngv oc. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang lorqc, mv dorngc Tin-Hungh nyei haaix nyungc yie haih tengx naaic yie haih tengx nyei. Mv baac dorngc Tin-Hungh nyei naaic, mv gunv die, mv gunv maa, mv gunv cien-ceqv fai oc, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo die, mbuo maa, mbuo muoz-doic, mbuo haaix nyungc gauh jienv mbuo, mbuo nyei muoz-doic fai Tin-Hungh gauh jienv mbuo. Naaiv naaic bun qangx dongh norm coc mbuo ginv naaiv oc. Naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv taux norm jiu-baang naaiv hnangv nor. Norm jiu-baang zuqc dingc zuiz naaic weic zuqc ninh mbuo nyanc hnangv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh mbuo bun qangx ninh mbuo ginv oc, weic zuqc haaix nyungc mienh nduov ninh mbuo, mienh nduov ninh mbuo gorngv nyanc duqv nyei lorqc, nyanc duqv nyei lorqc, nyanc liuz daux gaux tov zuiz duqv mi'aqv hnangv. Maaih deix mienh se gorngv mbuo dongh nduov nyei mienh oc, mbuo gorngv mbuo mienh hnangv zoux duqv nyei mienh oc, mbuo zoux nyei sic hnangv Ye^se^mben. Ye^se^mben zuqc daic yiem wuov forng-muonh ndortv njiec, ninh nyei nziaamv faeqv buangv nzengc norm-norm dorngx oc. Mv maaih mienh zuqc biopv benx nyaiv jiex nyei sic. Mv daan gorngv ninh hnangv nor, ninh fu'jueiv, ninh fun, ninh faqv nor, ninh gorngv gan ninh nyei mienh zuqc daic nzengc. Mbuo buatc taux liuz Ye^hu oc, Ye^hu wuov dauh baeqc-bieiv, haaix dauh dongh Ye^se^mben nyei douh zong, haaix dauh dongh ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv, ninh daix nzengc, weic zuqc bun ninh mbuo mv haih caangv hungh dinc zoux. Mbuo doqc loz-ngaengc waac hnangv nor oc. Naaiv naaic Yesu gorngv eix leiz naaic ndongc naaiv hniev nyei. Naaiv naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo cong-zuiz, bouc zuiz, sueih zuiz morh linc mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei maengc nyei fai? Tin-Hungh laengz jienv oix dingc zuiz. Maaih deix mienh gorngv, mbuo haiz taux naaic hnangv nor. Naaiv hnamv taux mbuo, mbuo gorngv heuc goiv yienc oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hoqc taux. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hiuv oc. Mbuo hoqc liuz naaiv mbuo zuqc hoqc duqv oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc liuz, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux. Da'nyeic nyungc, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh mienh ei zien leiz. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih mbiuv nyei. Yesu gorngv, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux jaav fai gorngv orqv nyei leiz, maiv zoux maiv cing-nzengc, maiv nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei mienh, maiv zoux mv luonx horngc nyei sic nyei jauv, naaiv benx mbiuv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Yesu gorngv dongh mv deix mienh oc, dongh mv hnangv nor zoux nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, dongh mv deix mienh ndongc haaix oc, ninh gorngv Tin-Hungh laengz bun nyei zingh nyeic. Ninh mbuo duqv zingh nyeic duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Mv daan duqv buatc Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yiem. Ging-Sou ndongc naaiv cing nyei mengh nyei, yiem mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo haih buatc cing. Sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv deix sic naaiv benx mbuo mangc taux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv deix naaiv benx mbuo nyei mbiuv oc, dongh mbuo mv gan dongh mienh njaaux jaav nyei jauv, mbuo mv zoux dongh mv cing-nzengc nyei sic, mbuo mv nyanc jiex miuc-fangx ga'naaiv, mbuo mv zoux mv deix mv buangh liouh sic. Naaiv benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor, da'faam nyungc oc, mbuo zuqc hoqc taux, maaih yiem naaiv waaic jiex jiu-baang oc, mv baac maaih mienh longx nyei. Yesu gorngv mv deix naaiv longx haic, maaih mbiuv hnangv nor, mv deix naaiv mbuo duqv zingh nyeic. Da'faam nyungc oc, mv gunv jiu-baang maaih mienh zoux waaic, maaih mienh muangx jaav douc waac mienh, maaih mienh cong-zuiz, bouc zuiz, bun zuiz morh linc, Yesu oc, Yesu mienh haih duqv hingh jiex, haih duqv hingh jiex, haih duqv caux Yesu yietc liuz yiem, se gorngv mbuo muangx ninh nyei waac. Yesu ninh gorngv oc, mv deix mienh duqv bun oc dorh nyei mienh sueih jaav nyei m'sieqv dorn oc, zunh jaav m'sieqv dorn daaih njaaux meih mbuo oc. Mv baac mbuo maaih deix mbuo mv lorz dorh ndo jiex nyei mienv, ndo jiex kuotv nor, ninh gorngv taux naaiv maaih leiz naaic hnangv nor, zoux waaic jiex nyei jauv. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh wuov zoux waaic jiex jauv nduov sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo buatc taux ih zanc naaic mbuo buatc maaih deix mienh gorngv, zinh ndaangc mv sienx Tin-Hungh mienh zungv hnangv nor, ih zanc sienx Tin-Hungh mienh zoux zungv gauh waaic jiex ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zoux nyei jauv oc, nduov ninh mbuo daaih hnangv nor, bun ninh mbuo duqv daamv, bun ninh mbuo duqv laangc daaih zoux. O, mbuo gorngv liuz mv deix waac daaih mbuo duqv njoux meih lorqc, mbuo zoux ndongc haaix daaih duqv njoux nyei, nduov taux mv deix mienh hnangv nor, sueih binc ninh mbuo zoux waaic sic. Yesu nyei mienh oc, mbuo haih duqv hingh jiex. Mbuo maaih normh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Jiex daaih oc, mbuo zoux dorngc nyei mbuo zuqc yienc. Yiem ih hnoi zuqc yienc mingh. Ziouv aac, meih gorngv zorqv hnangv nor zoux mienh oc, bun cing gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor yie gengh zuqc guangc mv zoux mv deix sic. Haiz gorngv naaic yie mingh taux norm laangz ninh mbuo gorngv, o, yie mbuo naaic, mienh zoux cing-jaa duqv donx hnaangx nyanc, duqv orv nyanc. Mienh daic zoux mienv duqv donx hnaangx nyanc. Meih gorngv heuc mienh mv dungx hnangv nor nyanc mv deix ga'naaiv jauv nor, yie mbuo zungv maiv qangx duqv orv nyanc loh. Korv-lienh yie mbuo nyungc deic-bung nyei oc. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux nyanc lai-maeng nyanc daaih longx nyei. Cong-mengh waac gorngv nyanc lai-maeng, mv baac maaih horpc fim dongh eix yiem hmuangv doic gauh yaauc jiex nyanc orv nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo nyanc lai-maeng mv baac horpc Tin-Hungh gauh yaauc jiex nyanc orv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, corc mbuo ndortv deic nyuoqc mingh tin-dorngh aqv, yiem mbuo hnangv nor zoux sic naaic, maiv haih dauh gorngv mv haih guangc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo guangc liuz mbiuv hnangv nor nyei, mv baac weic zuqc mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh goiv yienc liuz aqv, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor nyei, corc mv muangx Tin-Hungh waac, jiu-baang zuqc dingc zuiz. Muangx Tin-Hungh waac, jiu-baang duqv fuqv. Naaiv naaic ninh bun mbuo mangc taux mv deix siec norm jiu-baang hnangv nor. Haaix norm jiu-baang dongh muangx Tin-Hungh waac deix mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Mv muangx Tin-Hungh waac deix mbuo buatc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac mouz laanh mienh nyei jiu-baang naaic mv zeiz gorngv domh dingc nzengc ziangh domh zuangx oc. Mouz laanh mienh ganh oc, yietc laanh mienh maaih norm. Mbuo yiem naaiv naaiv mbuo mv dungx laaic duqv gorngv yie laaix jiu-baang duqv nyei fuqv. Mbuo laaix jiu-baang haiz kuv fienx nyei, mv baac mbuo zoux nyei fuqv mbuo ganh duqv. Mbuo mv dungx gorngv, yie mbuo jiu-baang hnangv nor daaih hnangv nor daaih mv zuqc dingc oc. Mbuo ganh zoux nyei mbuo ganh zuqc dingc, mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo zoux nyei zuiz naaic Ging-Sou naaic Tin-Hungh naaic ninh baengh fim gorngv ninh hnangv nor zoux oc. Weic naaiv mbuo mangc taux mv norm jiu-baang mbuo buatc taux hnangv nor mbuo doqc liuz naaiv nor yie sienx gorngv mv maaih dauh gorngv hnangv nor mv jiu-baang fih hnangv nzengc haac. Mbuo mangc gaax ih zanc mv zeiz hnangv nor mbuo mv buatc taux nyungc jiu-baang naaiv lungh ndiev fai? Buatc mienh mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo ih zanc jiez gorn hnamv Tin-Hungh nyei oc. Jiez gorn aengx gauh hnamv Tin-Hungh gauh camv deix zinh ndaangc. Jiez gorn aengx gauh jorm gauh hiaangx deix zinh ndaangc. Mv baac yiem ninh mbuo jiu-baang maaih mienh zunh jaav leiz, maaih mienh bungx laangc, maaih mienh bouc bun ninh mbuo zoux zuiz jauv, zunh mbuox ninh mbuo zoux nyungc waaic sic duqv nyei. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc. Ih zanc mbuo buatc taux maaih camv nyei jiu-baang hnangv nor gorngv, haaix nyungc nyanc duqv nzengc lorz, cuotv maaih daux gaux liuz sueih bieqc meih nyanc, zeiz lorz Ging-Sou nor gorngv, mv baac maaih zuqc mangc taux dieh yiemc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc. Nor i norm jiu-baang Tin-Hungh dingc zuiz naaic hnangv nor. So mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zaah mangc Ging-Sou, haih mangc buangv, haih mangc gaux Ging-Sou oc. Liuz mbuo mangc gaax jiu-baang naaic, mbuo nyei jiu-baang se hnangv haaix nor, mbuo ganh nyei maengc se hnangv haaix nor, mbuo naaic zuangv haaix nyungc jiu-baang, liuz mbuo oix benx haaix nyungc mienh, mbuo haih ginv nyei. Mv deix buo nyungc mbuo horpc zuqc hoqc taux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei waac gengh longx haic. Naaiv yie mbuo zungv mv zuqc porv mengh, Ziouv nyei waac mengh gorx njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo jiu-baang ni, yie mbuo hnangv haaix nor, Cross Point mienh jiu-baang hnangv haaix nor, yie mbuo jiu-baang zuangv hnangv haaix nor, zuangv E^fe^so Zingh. Zinh ndaangc yie mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor fai? Se gorngv hnangv nor, yie mbuo maaih nyungc hnyouv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih nyiemz fingx jiez daaih, bun yie mbuo aengx daaux nqaang nzuonx hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. Mv baac se gorngv yie mbuo jiu-baang zuqc sinx, zuqc seix, zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, yie mbuo buatc taux ziex buonc mienh naaiv. Maaih deix mienh zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic nyei, ninh mbuo nyei sienx fim maiv gengh buatc ninh mbuo sinx duqv longx gormx fungc aqv. Buatc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo sienx fim gauh wuonv deix. Naaiv gengh longx haic bun yie mbuo jiu-baang nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx fim duqv sinx hnangv Smirna jiu-baang nor. Ninh mbuo mv zuqc Ziouv hemx, mv baac bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Buatc ninh mbuo maaih haaix nyungc waaic sic ninh mbuo guangc nzengc, weic zuqc ninh mbuo buangh kouv naanc daaih bun ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih nyungc mienh yiem yie mbuo jiu-baang. Yaac fih hnangv nyei jiu-baang, yie mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mienh yiem yie mbuo jiu-baang. Maaih deix yie mbuo bun yie mbuo ganh muangx mienh zunh jaav leiz mienh, weic zuqc guei baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc baeng taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, liuz wuov zanc hnoi yie mbuo muangx jaav leiz, mv daan gorngv weic naaic hoic taux yie mbuo maengc hnangv. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo buatc taux hnangv ih hnoi yie mbuo hoqc nyei jiu-baang, maaih deix yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo bouc zuiz, yie mbuo sueih zuiz morh linc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv buatc taux, yie mbuo mv maaih haaix dauh maaih cancer yie mbuo nyei maengc. Sueih binc cancer fai sueih binc baengc hlo jienv mingh yie mbuo maengc, yie mbuo maaih mv dien baengc hnangv nor yie mbuo zungv oix gaatv guangc aqv. Mv baac maaih ziex dauh yie mbuo maaih zuiz, yie mbuo nyei zuiz hnangv cancer nor, hnangv gomh huv baengc nor, hiaangx jienv mingh, jangv jienv mingh yie mbuo maengc. Mv baac yie mbuo mv zieqv mv duqv, yie mbuo yaac mv oix gaatv guangc, yie mbuo corc piun jienv nyei. Yie mbuo ganh bouc deix, yie mbuo ganh zunc deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo goiv yienc. Mv daan hnangv, se gorngv yie mbuo zoux cuotv nyei, mbiuv cuotv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo weic zuqc yie mbuo muangx jaav jauv, ei jienv jaav jauv, yie mbuo zoux nyei sic buatc mbiuv hnangv nor fai? Maaih buangh liouh sic, maaih hienx zienh nyei jauv, maaih hanc zienh nyei jauv, maaih nyanc jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, nyanc jiex ziec bun mienv nyei ga'naaiv, maaih nyungc hnyouv nyei fai? Fai bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo hnamv meih zoux da'yietv yie mbuo maengc. Yie mbuo zunv yie mbuo hnyouv zunv hnamv bun meih. Yie mbuo zoux horpc meih nduqc nyungc hnangv. Zeiz nyei yie mbuo horpc Ziouv, hoz nqaang duqv yietc liuz njien-youh. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo mv horpc mienh. Mv baac yie mbuo daux gaux jienv bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih hnamv Ziouv, bun yie mbuo haih zoux nyungc zeiv daaih bun ninh mbuo haih buatc, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Fai yie mbuo dorngc Ziouv weic bun horpc mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo ginv haih zoux horpc Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv caux jienv mbuo juangc jienv. Ih ndorm mbuo haiz nyei za'gengh longx haic bun mbuo zuqc bun jangx taux gorngv zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, mv baac mbuo gan horpc Tin-Hungh nyei jauv se duqv longx oc. Diuh nzung se gorngv taux hepc nyei jauv hnangv da'yietv Matv^taai Sou nor Yesu ganh gorngv nyei waac. Oix zuqc bieqc hei mbuo dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jaax, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Norm buonc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih ziex dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih singx mienh dongh saeng hienx mienh, duqv mienh caux hopv diuv guinh mienh, Dorngc doz mienh zoux zatv nyei mienh, naaiv nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.